Inadaptar ti House of Representatives ti bersyon ti Senado iti gakat amang ipaibilag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. amang suspindir ken mangkisay iti excise tax kadagiti produkto a petrolyo tapno makatulong kadagiti masiknan iti panagnina ti presyo daytoy. Ti adopted bill ket ti Senate Bill 1982 wenno act authorizing the President to suspend or reduce excise tax on petroleum products. Iti sidong ti Senate Bill, mabalin nga ibilin ti Presidente, ti panang suspindir wano panang kisay iti excise tax, iti wano produkto a petrolyo. May basar iti rekomendasyon ti Development Budget Coordination Committee, kadwa ti Energy Secretary, no ti average Dubai crude oil price ket dumanon iti $80 per barrel, iti uneg ti makabulan. Nung mapirmaan ti Presidente ti pan nakasuspindir ti fuel excise tax, iti sidong ti train law, posible a bumaba ti presyo ti tunggal litro ti gasolina, diesel ken kerosina, karamanen ti LPG.